Horas madi hita saluhukna. Adorak sumarsaur hita dohot hatani tu hata jumulu mahita martangiang. Asini roha madi hamu doho damina sian debata mata doho sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatani tu hata nagai beturpuk jamita di partangiangan di bagasan tikion tar surak do di pesalmen onok ulupi itu ayat sada sahat tualu. Hu jaha hom majo isini turpuki tutonga-tongata jala tapeti ma di bagasan rohat tabi. Songonom madidok. Edde na mardongan parhinaloan sipil tihon. Ali debata saya si maroham dihami. Jala pasu-pasu hami. Saya marsinodang mabuhim mardongani hami. Asalam marbinoto tanoon di dalammu. Diboto akabang susudena hatuamu. Iko pujion ni akabang sodoho sugut. Ali debata. Sude akabang sotutu memujiho. Marlas ni roha jala marulupulup sugut akabangso. Ala tigor pamuhummu di akabangso. Jala dituguho akamargo di tanoon. Iko pujion ni akabangso husugut. Ali debata. Sudedo akabangso tutu memujiho. Tanoon mangaleho guguna. Sai pasu-pasu ni debata. Debatat taluhita. Di pasu-pasu debata mahita. Jadi habiaran ni sude ujung ni tanoon maibana. Ima saatna. Donga saha porsiaon. Taringot tuak pasu-pasu naung jinalo ni seda-seda halak. Manang naung jinalo ni seda-seda keluarga. Nunga hiramiduk noaingot taida. Adong akka panidanyonna taringot tusi. Adong do na makatidak koni marhite na patupa ibadah syukur. Isarana ibadah syukur mamasu hijabu. Ibadah syukur ulang tahun hatutubu. Ulang tahun pernikahan. Ulang tahun masa pelayanan. Ibadah syukur tardidi. Ibadah syukur lepas sidi. Ibadah syukur malua siap parmaran. Ibadah syukur pajongjong usaha na baru. Dohot akka ibadah syukur na asing. Alai laos adong doi nasopola patupa marrumang ibadah syukur. Alai tongdo di hati dakon akka pasu-pasu naung jinalona. Marhiti na mangalehon hamuleaton na tuhuria. Jala disude akka ibadah syukur dohot hamulateon nanilehon na tuhuriai laos huhuk doi dalan na mangido martangiang asa naktuak katikinaro totong mamasu-masu Tuhani. Donga saha porsiaon songonido nang nataida di turpuk jami taon. Di patolhas parpesal menodo di bagasat turpukon marrumang edde laho makatidakon pasu-pasu naung jinalona. Alai di panidangyoni laos huhuk do di pangido asa totong mamasu-masu Tuhani tuak katik kinaro. Taida do diturpukon adong manang napiga panidangyon ni parpesalmen. Taringot tu akka pasu-pasu ni debata. Didok ala tigor panguhummu di akka bangso. Ala dituguho akka marga di tanoon. Ala tanoon mangaleho guguna. Di hati Indonesia didok, sebab engkau memerintah bangsa-bangsa dengan adil. Sebab Tuhan menuntun suku-suku bangsa di atas bumi. Dan tanah telah memberi hasilnya. Imana buitay dinaking di ayat 5 dohot ayat pitui. Sian panidangyon ni parpesal menon taboto ma babua dakkolan bangso Israel na di pasu-pasu Tuhani. Alai universal do. Saluhut na do. Sadok bangso dohot akamarga di tanoon
di parmudu-mudu jala di pasu-pasu Tuhani dosa luhutna. Songoni nak tanoi pe di pasu-pasu do asa tubuh akka suasuanan jala mangalehon hasil na tau siha ngulu honoton ni hita jolma. Nian taringot tu hasil ni tanoi dak sesarupa manang dus belgana doh gudangna. Adong do tanoi nabui denggan pertubu niaka suasuanan. Alai la sadong do tong tanoi na sopola haru denggan pertubu niaka suasuanan. Alai di bagasat tanoi gudang akka harta karun nabui digali songon akka tambang rupaning. Adong tanoi marisi batu bara, adong na marisi mas, dot na asing. Jala sian hasil ni tanoi, gabirikok matong, akka jolma na membidangi, hobar tu akka keahlian nabi. Adong may juru pangula di ladang, manang bihauma. Adong juru panen, adong juru dagang, adong juru peneliti kualitas, layak do manang nadang. Adong juru kemas, adong juru pemasaran, adong juru tambang, adong juru alat berat, adong juru pabrik manang perusahaan, adong musai juru pengangkutan, adong jurtul manang juru tulis, sah tujuh kirpiadong alias juru parkir. Sadok meragam ma akka juru narikot tu pengelolaan doh pengaturan ni hasil bumi i sampai tu konsumen. Jadi merhiti hasil li tanoi gabi taruli pasu-pasu do hita jolma siat Tuhani. Ala saluhu naru taruli pasu-pasu na siat Tuhani lausido nuai na tinugihon ni parpesal menot tu hita. Asanak kita pe parsidohok ma makatidakon huhut makamulatehon akka pasu-pasu nak tajalo siat Tuhani. Terlepas majo siak godang na manang balgan yak pasu-pasu nak tajalubi. Ala ditugihon parpesal menot do tu hita. Asa unang lupa makatidakon dohot makamulatehon itu dia bata. Jadi atik pemarasing jala meragam akka pasu-pasu ni Tuhani. Sadok saluhu na dohita taruli pasu-pasu na siat Tuhani. Ima narikot hatidak konotta. Donga saha porsyaon na mangihut na taida diturpukon dung dihatidak kon parpesal menia ka pasu-pasu naung jinalo na siat Tuhani. Laos huhuk do dipangidibana asa saya diramoti jala di pasu-pasu Tuhani nguluna songoni nang bangsona to akatiki na mangihut. Tabigiro nak kaning didok di ayat 2. Saya si maroham di hami jala pasu-pasu hami. Saya marsinod dang mabuhim madungani hami. Artina siap panidang yoni di parhatopot parpesal menido babua di batado mual ni pasu-pasu di nguluna dohot di tonga-tonga di bangsona. Jala ikon na marsigatung tu di batado tong asa tarben na sida muse marsaulihon akka pasu-pasu na siya di bata tabban yakka naung jinalo na sida. Jala pangiduan nai dada asa holat tu hasonangan ni ibana dohot tu hasonangan di bangsona sendiri. Dada pangiduan na egois. Alai mula di pangido parpesal meni penakani asa setotong diramoti jala di pasu-pasu Tuhani na sida. Asa do nang akka bangsona asing marbinoto di akka dalan dohot hatuaw ni debata. Supaya jalanmu dan keselamatanmu dikenal di antara segala bangsa. Dungi gabe parsidoho maka bangso memuji debata.
imanaking na teida di ayat tulu satu opati. Jadi molo laos di pangido parpesalmen ope di panidangyon nai asa saya totong mamasu-masu di bata di ngulunnya sida tujuanna asa parsidohok dotong akka bangso manang halat na asing manada dalan dohot hatuaw ni debata jala asa gay parsidohot pasangapon debata dong asa porsyaon laos ido nang natinugihon ni parpesalmenot tuhita muluta pangido tutuhani asa say diramoti jala di pasu-pasu tuhani nguluta nang tuakatik kinamangihut taingok ma dada asa holan narikot tu dirita sendiri ita pangido alai bohama asa akka pasu-pasu na tajalo dohot akka natahirim do pesyat tuhani ikon gabi manugihon akka dongatan na asing may lahu manadda jala maparhatopot pabuah wala debatado mualnya ka pasu-pasu dohot mual ni haluota mual ni haluota nunga patar di patu pa debata di bagasan tuhatta Yesus Kristus. Jadi berkat-berkat Tuhan yang telah kita terima dan juga berkat-berkat yang masih kita harapkan harus diupayakan untuk bisa memperkenalkan jalan-jalan Tuhan dan menyaksikan bahwa Tuhanlah satu-satunya sumber keselamatan bagi orang lain. Ima rupaning nekon huhut hatidak konota. Gebe parsidoho mahalan asing maparhatopot babua holat dibataro hape sumber manang mual ni haluaon. Sehingga orang-orang yang ada di sekitar kita juga turut memuji dan memuliakan Tuhan. Isarana rupaning unang maalani pasu-pasu ni sat Tuhani gabi dipasiding hal ibana. Gabi dangadong-dongan na. Manang gabi otik dongan na rupani alani pasu-pasui. Yasoi gabi didok hal ibana na sobbong, na hulit, na lupa diri, dohok na asing. Jadi unang manyan alani akka pasu-pasu di Tuhan na jinalonay gabi masa na songoni di bagas yang guluna. Alay bohama asa marhiti akka pasu-pasui gabi parsidohot halak na asing masihol manada akka dalan dohot haluaw ni debata jala parsidohot muse lahu memuji Tuhatte atong tahatidakon jala tahamolate homma akka pasu-pasu ni Tuhani di ngulutta jala huhuk mata pake akka pasu-pasui lahu manugihon halak asa manadda dalan dohot haluawn na siya debata. Amin. Martang yang mahita. Muliate mali Tuhan di hatam na kubigi hami urupi jala tugu-tugu manggulu nami lahu mangula hossa di bagasan Yesus Kristus martangya kami. Amin.